Bantase, andikho right. Hlalani phantsi, andikho right because idraft yeripoti ye-ad hoc committee iphumile. And ke ngoku andifuni uphambana ndedwa because what do you mean into yokubana iclearisha wonke umntu? Wonke umntu. Izityholo ezibekwayo against uSikwaba azibambeki. Izityholo ezibekwayo against Minister Mchunu azibambeki. Izityholo ezibekwayo against Khan azibambeki, especially because azange aye nakooMadlanga Commission nakwi-ad hoc committee. Izityholo ezibekwayo against i-Big Five azibambeki. Izityholo ezibekwayo against enkwale nonsense azibambeki. Zonke izityholo ezibekiweyo nguGeneral Mkhwanazi azibambeki. Kutsho idraft eyikhokhelela ifinal, ndinixelele mna, ye-ad hoc committee, ithi zonke izityholo azibambeki. Naba banjiweyo izityholo zabo azibambeki. EkaGeneral Mfazi ke yona khange ithethwe nothethwa. Khange ithethwe nothethwa, ingathi uPhila Sanders zange aye kwi-ad hoc committee. Khange ba, they said nothing from my side. They said nothing from our side kuleyo imeko. Yho, sicela kubani imali yethu back? Sicela imali yethu. Sicela imali yethu, bantu. Sihamba nofunda laa nto, laa report, nindixelele nini uba ithini into ebambekayo eniyifumanayo phaa. Ngubani ke okuthiwa lo kuphunywe nayo kwathiwa lona ke sizamholda accountable? Because kaloku imbangi uba kube kanti kubakho i-ad hoc committee inobangela yilaa nto yokubana kuthiwa iMadlanga Commission ibingazukwazi into yokubana iholde abantu accountable and then kubekho i-criminal charges against them and what not. So ngubani? Ngubani? Iphume nabani i-ad hoc committee? Iphume nabani kuyo yonke laa nto? Because mna into endiyibonayo, iphume nathi nemali yethu yetax. Ndibona leyo mna, andiyazi nina niyibona njani. Bendiyazi ne, ikhe wayibona laa nto, into yokubana uyazi into yokubana kule process ayikho into eza kwenzeka, but bendinalaa hope yobana no, babhadlile aba bantu. There's no way, there is no way.